Alors, je prends le mot joie pour illustrer ma thèse sur le E qui suit ou qui ne suit pas le I. Donc dans joie, J-O-I-E, normalement, ça doit se prononcer joy. Par contre, si j'écris moi, M-O-I, c'est moi. Donc le E va changer le OI en OI. Et la preuve en est, si on peut dire, que en anglais on dit joy, parce que les Anglais prononcent, ont gardé la prononciation ancienne du français. Donc normalement, en revanche, la loi, on dit la loi, parce qu'il n'y a pas de E après le OI, mais après un OI, et si on met un E, ça donne le joy. C'est ça qu'il faudrait comprendre. Alors, ça ouvre pas mal de perspectives, mais je répète quand même une loi qu'on connaît bien. On sait très bien que quand on met un E, quand on a un E après un T, petit, si vous mettez un E après petit, petit T. Donc, on voit bien que cette présence ou non du E fait basculer la prononciation, c'est-à-dire modifie la prononciation. Le E a une fonction de modification des prononciations. De toute façon, c'est une chose dont j'avais parlé depuis très longtemps. Bon, bonne, modifie. Le E après bon, ça devient bonne, et donc dans bon, on n'a plus la diphtongue, donc on a modifié la prononciation. Mais il faut bien comprendre que c'est l'inverse qui se produit. Excusez-moi de le dire. On part du féminin pour aller vers le masculin, et non pas du masculin pour aller vers le féminin. Donc, pédagogiquement, on peut expliquer qu'on passe du féminin au masculin au féminin, mais en réalité, c'est l'inverse. De la même façon que on a d'abord la femme qui doit être là pour que le masculin puisse s'affirmer, puisse déposer son sperme, et de la même façon, les consonnes sont là, mais ne peuvent pas fonctionner sans les voyelles. Les voyelles sont masculines, les consonnes sont féminines. Et donc le tétrabible qui est formé de consonnes est quelque chose de féminin, qui n'existe pas sans l'apport masculin de la voyelle. La grande question, c'est de trouver la bonne voyelle, et vous savez qu'actuellement, depuis des siècles, on se demande comment on prononce ce tétragramme.